Прывітанне, я Аляксей Сапрыкін, і гэта чарговы выпуск Годна Ньюс. Шоу, якое вы маглі паглядзець на БТ, але мы не крадзем чужую музыку. Мы крадзем вашы сардэчкі. У гэтым выпуску вас чакае скрадзеная музыка, як распараджаюцца інтэлектуальнай уласнасцю на ТВ. Журналісцкія стандарты. Хто пакрыўдзіў залатое пяро журналістыкі? ЦВК і каранавірус. Чаму менавіта тут не атрымалася перамагчы хваробу? Выбары 2020. Каго любяць, за што змагаюцца і хто пераможа? Школа міліцыі. Як унутраныя органы вучацца афармляць і разганяць? Маналогі Вадзіма. Што крыецца ў пасланнях рэстаратара? Знаходзіць тое, што табе належыць, там, дзе ты гэтага не пакідаў. Новая народная забава. Так, напрыклад, вакалістка гурта Шума Руся знайшла сваю песню ў рэкламе легкаатлетычных гульняў 2020, якую круцілі па Беларусь 5. Радуйся, Руся! Такая магчымасць на тэлек патрапіць. Вам не пачулася. Гэта афіцыйны адказ БТ на абвінавачванне ў крадзяжы інтэлектуальнай уласнасці. Зварот, які мы заслужылі. Эх, БТ, БТ, трэба лепш падбіраць музыкаў для сваіх праграмаў. Такія таленты знікаюць. Поле, захад сонца і шчырая падзяка за чыстыя дарогі. Усё гэта ў новым кліпе Віталя Варанько. Ну што яшчэ трэба? Всем привет, ребята! Здорово, пацаны, здорово. Короче, мы наконец-таки получили очень важное и И ответственное задание вообще. Да, придумать музыку для телека. Да, и для рекламы вообще, для Да, рекламы. и поэтому мы сейчас что-нибудь. Вот даже нам инструмент дали, да. Так давай что-нибудь на нем забацаем. Чё? Что-то я, слушай, вообще не умею, как не понимаю. Блин, ну я тоже не умею. Слушай, а как мы вообще тогда сделаем Да это сейчас всё? Придумаем что-нибудь. Давай вот какое-нибудь что-нибудь возьмем. Например, может быть, вот это вот, как-нибудь там, Родима, моя дорогая. Ну да, это классно, но это классика уже, понимаешь, это нельзя брать вообще. Да, а может быть, вот эту тогда давай там, вот эту вот, типа, жду, что ты придешь, а быть может, нет. Нет, это вообще какой-то старый баян, может быть, ну, такой вот нужно. Там мы выйдем с шчыльнымі Да не, вот вообще какая-то чужая, рядамі. Вообще не наша музыка, слушай. Чё не наша? Надо, Мне очень да. нравится. Надо что-нибудь такое, ну, народное. Да, и современный. Может, давай эту возьмем, Шуму? Вот, давай точно что-нибудь из Шумы возьмем. Так, точняк. Только надо у нее как-то это спросить, Да нафиг разрешение. надо, там, слушай, может. я бы вообще на ее месте был бы только рад и благодарен, что мы музыку на телек взяли. Ну, блин, так наш может нас засудить. Да, не парься, слушай, мы вообще скажем, что мы это не мы, и хата с краю, и ничего не знаю. Точно уверен? Да, вообще уверен, 100%, не ссы. Але не тэлевізіяй адзінай. Дзякуючы Андрэю Мукавозчыку мы даведаліся, што белыя стужкі, якія Вераніка Цапкала заклікала насіць як сімвал пратэсту, з'яўляюцца пазнакай сатаны. А белыя яны, таму што кроў на іх будзе лепей відаць, і карцінка для інтэрнэту ярчэй атрымаецца. У той жа час у адрас незалежных СМІ гучаць пагрозы, быццам бы яны заклікаюць да масавых пратэстаў. Лепш бы у поле паехалі, барацьбу за ўраджай сфотаграфавалі. Всем привет, это Радио Неволя, Радио Неоля, вы нас не видите, поэтому мы вам все расскажем. И сегодня мы отправимся в городские поля, где расскажем и покажем, как труд простых работяг делает этот город лучшим, большим и красившим. Поехали! Посмотрите на эти ямы. Вы думаете, это некачественная укладка или кто-то что-то украл? Совсем нет. Это просто боль простого работяги, которая таким образом выплеснулась наружу. Минск – чистый город, это знают все на свете, даже взрослые и дети. Но вы спросите меня, почему тут столько мусора? А я вам скажу, это не мусор, это брезгливо подобранная мной белая ленточка, которую оппозиция принесла сюда, чтобы загрязнить наш чистый и светлый город Минск. Дорогие друзья, посмотрите, как наши доблестные коммунальщики сражаются с малолетними вандалами, которые так и норовят раскрасить все стены нашего города своими низкопробными рисунками по призыву всяких деятелей из интернета, которые призывают скупить не только все шампанское в Беларуси, но и все фломастеры и маркеры. Ну, еще, правда, не все граффити стерты, но наши доблестные коммунальщики работают над этим. Дорогие друзья, на этом Радио Неволя прощается с вами. И помните, все случайности не случайны, а все неслучайности могут быть случайными. Вы не видите труд других людей, но он есть. Всем пока. Пока. Колькасць назіраннікаў зменшыцца да 5 у асноўны дзень галасавання і да 3 падчас датэрміновага галасавання. І ведаеце чаму? Каранавірус! О, ничего себе. Думаю, не мае сэнсу нагадваць, што мы яго ўжо даўно перамаглі. Прычым некалькі разоў. Ці яго увогуле не было. О, ничего себе. Ну, нічога. Усё роўна прыедуць назіральнікі з АБСЕ. Але не ў гэты раз. Беларусь не запрасіла іх своечасова, што перашкодзіла назіранню за фармаваннем выбарчых камісіяў і рэгістрацыі кандыдатаў. Незалежныя СМІ ў інфацэнтр таксама не пусцяць. Трансляцыя будзе адбывацца на сайтах БТ, СБ і Белта. І зноў вінавата складаная эпідэміялагічная сітуацыя. Гэтыя крокі толькі ўзмацняюць сумненне адносна сумленнасці падліку галасоў. Таму штаб Святланы Ціханаўскай заснаваў платформу «Голас». Ініцыятыва прапануе адправіць фота свайго бюлетэня боту ў Telegram або Viber, каб потым параўнаць вынікі галасавання з афіцыйнымі дадзенымі. Але платформа не замяняе сабой галасаванне і не з'яўляецца экзіт-полам. Значит, ребятушки, значит, с подписями вы справились. Теперь нужно, значит, обеспечить выборы, чтобы было как надо. Ясно? Поэтому слушаю, как говорится, ваши предложения. А давайте не пустим независимых наблюдателей, а скажем, что это все из-за коронавируса. Да-да, и журналистов независимых не пустим, а освещать будут только все госсми. И иностранцам забудем приглашение отправить. Слушайте, а может, просто посчитаем голоса? Выборы, выборы, кандидаты! Працягваюць сваю кампанію. Пасля сваёй рэгістрацыі яны атрымалі магчымасць праводзіць агітацыю на пікетах і выступаць на тэлевізіі і радыё. Нарэшце там паказалі нешта годнае. Але ўсімі магчымасцямі перадвыбарчай гонкі карыстаюцца не ўсе кандыдаты. Я думаю, что это тот случай, где количество переходит в качество. А яны дакладна збіраюцца ісці ў прэзідэнты? Толькі чацвёра выступілі са сваімі зваротамі да тэлегледачоў, а пікеты праводзяць толькі Ціханаўская і Дзмітрыеў. Канапацкая і Чэрачэнь адмовіліся ад вулічнай актыўнасці. Самыя масавыя пікеты збірае Святлана Ціханаўская разам з Марыяй Калеснікавай і Веранікай Цапкала, прадстаўніцамі незарэгістраваных штабоў Віктара Бабарыкі і Валера Цапкалы. Так бы мовіць, woman power! Жанчыны заклікаюць прыходзіць усіх на выбары толькі 9 жніўня, а таксама абяцаюць вызваліць усіх палітзняволеных і правесці новыя выбары пасля сваёй перамогі. Цікава, што пра гэта думае Лідзія Ярмошына. У яе ж з 10 жніўня мусіў быў быць адпачынак, і яна ўжо, напэўна, на чамаданах сядзіць. А вось Валер Цапкала вымушаны быў выехаць за мяжу з дзецьмі. Паводле Валера, да яго паступіла інфармацыя, што яго рыхтуюцца арыштаваць, таму ён з'ехаў за мяжу. Он улетел, но он обещал вернуться. Калі ў Беларусі стане горача. Што ты здымаеш? Што ты здымаеш? Ведаем мы вас, гэтых блогераў дамарошчаных. Ну ладно, слухай меня, мудрость человечую. Про выборы тебе расскажу. Все они проститутки и наркоманы. Все они обяцают, что типа зроблять. Вот пенсия у меня. Пол пенсии на лекі отдаю. И что мне застается? Палова толькі. Они обещают, говорят, мы вам дадим тое, дадим еще я, ага. Знаю, что он очень хороший человек. На обіцянки цацанки, вони уже заколупали уже всіх, розумієш? Заколупали уже, колькі можна. Бо ж ездят они по країні, тут демо, сюдемо, тут демо, сюдемо. Але на пенсию, так я не проезжу. На троллейбус он даже не хватает на талончик. Ездять по разных городах, там что-то говорят, щось там кажуть, всім там перемен, перемен, перемен. Так навошта вы ездите, гроші марнуеце? Вы же на пенсию не живете, вон возьмите у интернете. У интернете со всеми можно поговорить. Вот, разумееш, я вот карыстаюся этими ватсапами, значит, телеграммами, вот. А вось вайбером не карыстаюсь, потому что, говорят, для стариков ён. Ну, а я же что, молодая, правда? Телевизор не смотрю, у меня зрение у меня, бач, плохое. О, окуляры нават зламаліся, я вот наступила на их. Ну и добра, что я не говорю, что там глядеть? Там это одни лямантуюць, другие катуюць, третьи хлусяць. Ну так и кого мне глядеть там? М? О, адзіная моя радость — это вот YouTube. Гляжу там каналы розныя, всех этих блогеров. И тебя бачила, конечно. Только слухай, хлопча, ты это не выкладывай это мое никуда. Добра? Не выкладывай. А то пенсию еще позбавить, лекі не на что будете купить. Так, завалілі ўсе хлебарэзкі. З гэтых слоў пачаўся незвычайны урок у цэнтральным РУУС. Гэта міліцыянтаў вучылі афармляць злосных правапарушальнікаў. Якім чынам пра гэта даведаліся людзі? Всё вельмі проста. Гук записываўся на тэлефон аднаго з затрыманых, і вуаля! У нас есть тэма для навіны. Ну, пагадзіцеся, усе мы любім назіраць за чымсьці забароненым і закрытым. Напрыклад, за работай супрацоўнікаў МУС ці за выбарамі. У прэс-службе МУС пракаментавалі гэты запіс. Ён патрабуе праверкі дакладнасці, і ўвогуле звесткі могуць быць абмежаванымі для распаўсюду. Ну, а што яны маглі яшчэ сказаць? Секундочку. Алло. Майор Сизов Денис Петрович. Слухаю. Так точно. Приймаємо екзамен. Так, добре. Зробимо. Добре. До побачення. Так, значит, давайте отказывайте фабулу, калі ласка. Значит, фабула – это события, явления, случаи, факты, которые, значит, причинно-следственные связи и как бы выражаются автором в творчестве. Вот. Так, давай до справы творческой деятельности. Законодеятельности. Сколько человек затрымліваем? Ну, чем больше, как говорится, тем лучше оформляем. Куда больш? Куды больш? Нас месцаў на ўсіх не хопіць больш. Так, па якіх артыкулах затрыманне праводзім? Да, по всех можно оформить. Ну, главное — оформить. Слухай, што ты нясеш? Ты на лекцыях хоть раз был? Ну, сами понимаете, мы это всегда ведем следствие, значит, работаем, не покладая, как говорится, рук и в поте этого лица. Ведаем, як вы працуеце. Пасля вас в судах прыходзіцца аддувацца. На лекцыях хадзіць трэба. Ладно. Два табе гады з канфіскацыяй. Жартую. Можаш так сваім казаць. Таксама так пажартаваць. Ладно. На табе узор. Протокол. Всё написано. Только перепиши. Зразумеў? А, да, так точно. Иди уже. Нуар-сериал Вадима Прокопьева протягивается. Сингапур подождет. У новых серыях рэстаратар звярнуўся да вольных мастакоў, забыўся на ўласныя амбіцыі, чакаў сігнала ад аб'яднанага штаба, але потым заявіў, што ён у Киеве 150 километров от белорусской границы. І інструкцыі хутка. Ну як жа шпіёнскі трылер без рамантычнай лініі? Таму нас чакалі сенсацыйныя падрабязнасці закаханасці Ярмошыны ў таго, каго мы не называем у гэтай праграме. Вы одеваетесь для него, меняете прическу для него, танцуете на официальных банкетах для него. Але навошта ён усё гэта робіць? Паводле самога Пракоп'ева, дзеля палітычнай сістэмы, змены ўлады і свабодных выбараў. Так ці іначай, у інтэрв'ю Радыё Свабода ён заявіў, што упершыню яму выпаў гістарычны шанец аб'яднаць увесь пратэстны рух. Ну что, роднуля, я тебя услышал. Думаешь, что все эти твои таинственные речи и мистические призывы меня напугают? Не тут-то было. Ты думаешь, что стал мушкетером? Один за всех и все за одного? Да тут и так все за одного, чего скрывать? Даже твои соратники постоянно пишут о нем. А от ненависти до любви, как известно, один шаг. Не буду долго говорить. Я привык дела делать, вопросы решать. Пойду ребят проверю, они тренируются уже, в отличие от вас. Все вы крутые в интернете своем. А если мы его отключим, как во время стримов, что делать будете? Штанишку наложите сразу. А убирать за вами кто будет? Комментаторы диванные. Поймите, мы-то с народом, но народа-то нет. Пару тысяч карусельщиков, едущие по всей стране за тремя женщинами. Это все, на что вы способны? Мы не знаем, что делать. Ну и вы тоже. Поэтому давай встретимся. Перетрем по-белорусски. Как драники, без воды. Ну давай. Жду на Зыбецкой. В полночь. Шампанское уже купил. Пока не закончилось. Связь через пейджер. На гэтым усё. Калі вам спадабалася гэтае відэа, стаўце падабайкі, выказвайцеся ў каментарах і падпісвайцеся на наш канал. Да сустрэчы праз тыдзень. Магчыма.